Алтайскӧй крайын восьтісны казьтывлан пӧв, мый сиӧма Россияса Герой Олег Шипицинлы. Салдат чужліс Ухтаын, быдмис да велӧдчис Рубцовск карын, сэсянь муніс армияӧ. Тышъясӧн муніс Чечня, Таджикистан, Нагорный Карабах, а бӧрас служитіс Черноморскӧй флотлӧн саридзса пехотаын. Вӧлі повтӧм салдатӧн. Торъя военнӧй операцияын кольӧм вося мартын веськаліс нацистъяслӧн кытшӧ. Бӧръя здукъясӧдз лыйсис, а помас взорвитіс асьсӧ да вӧрӧгъяссӧ гранатаӧн. Мы все должны и будем обязательно всегда помнить о его подвиге. Мы в неоплатном долгу перед ним и перед такими же солдатами и офицерами вооружённых сил Российской Федерации, разных подразделений Росгвардии, силовых ведомств, непосредственно подразделений Министерства обороны. Мы никогда не забудем то, что они сделали и в настоящее время делают для страны. Мемориальнӧй пӧв меститісны 15-ӧд номера школаын. Коймӧдсянь кӧкъямысӧд классӧдз велӧдчис герой. Волісны и сылӧн матыссаяс, чой-вокъяс, школаын велӧдчысьяс да педагогъяс. Тшӧтш и салдатлӧн медводдза велӧдысь Валентина Орлова висьталіс: «Ме тӧда, миян Олег мӧд нога вӧчны эз вермы. Миян странаын зэв сьӧкыд кад, и менам сьӧлӧм вылын кыпыд, мый сылӧн эмӧсь татшӧм пиӧн».